Вӗренекен вырӑнӗнче вӗрентекен. Паян водительсене хатӗрлекенсем хӑйсем тимӗр урхамахсене утланса экзамен тытрӗҫ. Тӗрӗслев алли витӗр тухнисемпе эпир те паллашрӑмӑр. Вунӑ тӗслӗ хӑнӑхтару ун валли пилӗк минут. Ҫӑмӑл е пысӑк тиевлӗ автомашинӑна пилӗк пӳрне пек лайӑх пӗлмесен кӗске вӑхӑтра ӑсталӑха уҫса пама май ҫук. Ҫакна пӗлтӗрхи ӑмӑртура мала тухнӑ Андрей Ложков питӗ лайӑх ӑнкарать. Кӑҫал ӑна тупӑшма хӗнтерех. Чи лайӑх автошколсенчен паян килнӗ ДОСАФран, Нива, университет, сельхозакадеми, Кантет, Канашри транспортпа энергетика техникумӗнчен килнӗ, ытти автошколсенчен те паян килнӗ. Ну, чӑн-чӑн мастерсам, талантливый мастерсам. Эпӗ кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм ку соревнованине. Трасса йывӑр, но тухма пулать. Пӗрре пӑхсан чӑнах та ним йывӑрри те ҫук пек. Машина каялла-малалла чуптармалла, авӑк ҫулпа тухса чарӑнса ӑна кирлӗ вырӑна тӑратмалла. Анчах та ӗмӗрӗпех алран руль яманнисем те йӑнӑшаҫҫӗ. Пӗрре кӑна пымалла, второй не надо. Это вот. Это не считается. Давай, давай, давай. Ҫавӑнпа та тимӗр урхамаха утланиччен пӗлӗве туптамалла. Республикӑра иккӗмӗш хут иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче те ҫакна шута илсе малтан ҫул-йӗр ҫинчи йӗркесене пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслеҫҫӗ. 20 ыйтуран тӑракан тӗрӗслеве шӗкӗлчесе тухма вунӑ минут уйӑрнӑ. 28 ҫын тупӑшӑвӗнче малта тухаканни Станислав Журавлев пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Шхоклев.